Uvuyo lokundwendwelwa ngudade wabo ongaqhelanga ukubandwendwela luphele kakubi kuJolene Prince xa evuka kusasa ngecawe efumanisa ukuba umntwana wakhe akakho endlwini kunye nomakazi wakhe ogama linguChristine Prince kwaye engenalo nofifi lokuba bayephi. Laa mini wafika apho usista wam, sahlala bemandi bendini naye noboyfriend yam, sasela bemandi. Salala, yena belala erumini nabantwana bayi-2, thina silala phantsi ngoba for yena makalale ebhedini nabantwana. Salala, kusasa ecawa savuka akekho ephi. Ndabuza lo mncinci uphi bana uphi ephi, hayi ephi, uhambe nonene. Bathi bana bazawubuya bayothatha imali nebox bazawubuya. Sithatha le nto noboyfriend yam hayi ephi uzawubuya. Okanye mani sabona mani hayi kuleythi ngoku ababuyi. UPrince uthi emva kwakuquqa bebuyelele eKamvelihle apho uChristine ahlala khona befika engekho baqonde ukuba mabaye emapoliseni ukuya kuvula ityala. Le case ke ngoku ndabeka isitori sam phantsi, hayi ke Tuesday Wednesday hayi ke saphumela namapolisa ke ngoku sokhangela nathi nasebushini naphi asibafumani, nasithina namhlanje bafumaneke. Ubona uba lo sisi uhlala apha, ndikhangela umntana wam nomntanam from Sunday. Lo sisi hayi ndamazi ndibonile lo mntana phi hamba nalo sisi. Ubani lo sisi kuwe? Ndithi hayi ngusista wam. Wathi oh mabe sista wakhe uthi ba nomntanakhe. Ndithi hayi asamntanakhe umntanam lo. Wathi okay, wabiza omnye usisi naye isislane eneighbor. Hayi man, hayi usista kuthi nowakhe lo mntana. Ndithi asowakhe lo mntana umntanam. Okay babacela ba ibafikile sifikile apho sifuna umntana. Ke sahamba via. Ummelwane uSisipho Gxamza uthi emva kokutshona kwelanga ngecawa baqalisa ukukhangela umntwana. Uthi into ebaxhalabisayo kukuba umakazi kaAbigail uChristine Prince usebenzisa iziyobisi kwaye uhlala kunye neqabane lakhe elinengxaki efanayo. Sihlale nyani Sunday yonke imini on phaa ngo-7, 8 ndithi hayi mani umntana oyintombazana kubi phandle ixesha langoku. Tata wakhe khaRomoli Transport, hayi nyani wayiRomoli Transport bayomkhangela eKamvelihle. Bona bayibhude ngomkhangela on late, abantu sebesoyika because kuhanjwa ngeemoto. Monday bahamba bayomkhangela bamfumana ke ukulwazi, hayi mani uEbhi bekhona apha bemane evalelwa ngulo Christine. Xa ethetha uthi ngumntanakhe lo ebemnike usista wakhe bamakamkhulise. Stress sam usisiza lo uhamba noboyfriend kuyatshaya i-drugs uzoqhunywa umntana asimazi uzomenza ntoni, nantsi into endenza istress. uGxamza uthi uAbigail ngumntwana osafuna ukujongwa nanjengoko nempilo enkenenkene kwaye umyalezo wakhe kuPrince kukuba ambuyise umntwana noba umnyengezile. Umntana lo unengxaki, uba ulambile kakhulu uyagula, akazoyazi yena uba uzothiwani, uba kukho ilanga uyamongoza. So sithi abayaziyo abantu abahlala naye as uba ngoku sebona uba into iserious namapolisa bayamfuna, obvious uzozimela. Mna ngathanda noba ngamshiya uyaye my friend abakufutshane kunathi or ambeke phaa emvemve, uyayazi idirection laa mntana eza apha or uzoxholwa ngenye ineighbor okwamnyengezi somewhere. Othethela amapolisa uCaptain Sandra Jansen van Rensburg uyangqina ukuba ngomhla wama-28 kweyoKwindla uJolene wafika kwisikhululo samapolisa eMotherwell ukuyokuvula ityala lokuxhwilwa komntwana wakhe. Tuesday the 24th of March, after all efforts to trace Abigail had been exhausted, the matter was reported to Motherwell SAPS, where a case of kidnapping was opened for further investigation. Police are also seeking the whereabouts of Christine Prince and Tebogo Marangi, who are regarded as persons of interest and may be able to assist in locating Abigail. Amapolisa acela nabani na onolwazi olunokunceda ekufumanekeni kukaAbigail ukuba aqhagamshelane nabo ngokukhawuleza. Kwindaba zeMpuma Kapa TV, ndingusisipho Mtiki, eGqeberha.
Ziveki ezimbini intwazana uAbigail Prince elahlekile eMotherwell. Kwalapha ezindabeni icawe iwisile emdantsane ibhiyozele olusuku lwePasika namhlanje.